O sar atum, laso phak aroi pen nanglo no ho. Festival ta jut-et pini an ke niphli phot ta keplenglo, nanglo no hem kedam pu neke. Hoi, pilo kehang tang nak re. Hem dam pu nanglo no. Dam long ai pe, nanglo ai pu bu, kopilo nanghang tang nak re nangpo. Bako korte chumalom pen nang epu ke mo festival kejut te nanglo phit po pu, non ke niphli phot ta keplenglo pu ko, nanglo lerek pu ko. Festival laso jut jut chi mathur ne dal ko. Pini ansi nang burong lo yo. Nephan abang ke thangbak beta phak aroi lo nang bengchok. Nangtum kangring kangkrang atum abang ke hongsi jui pai pai pu ko marli. Lahai ke joi joi pen ke dolo tika. Nanglo noi kali neke phak aroi terarai dei. To, to, nanglo po to. Ba, bas ihum ta avelo ho. Festival nangkedun atum aphan kethon ke vano tang tilang mal ho. Ai, auto. Oh, kopilo ko? Pini council bus chelengle ma ko lo ho. Council bus ke ko ahin ahin monit kethondun, festival nangkedun amonit atum aphan he. Ete non pu West Karbi Anglong kedamji aphan bus ihum bak dui ma ko lo ho. Avelo pini ke bus avelo, pini kedam atum an pen avangpo pen apdiklo dam thupo. Dak ko jirpo nang auto pen nangthon tha da. O dak an apirthe mati ko ho. Ha West Karbi Anglong Vothatlangso an ko. Hei ko, hei lo pik bu ko. Tadi ko jirpo please pen nangthon tha, hem achingtung onglo tiko. Anam bang si 20,000 bang ni ko petrol ador so dak jirpo. Ha, 20,000. O pai ador ke so neke un-elo ne puarting laplo. 20,000 ke ador so onglo ko nangpajum tha to. Upai avelo, la-an ta ne si krochotlo, anu kaprek auto so ne ko nangphan 30,000 nanghangji chinglo mu. Bai, laso ke ba ep nangdun pen ne phone nek phone nok ong helo ho. To, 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 20,000 na mecholo nangthon tha da. Hulik pajang re riko dei anta dei. Ekdom West Karbi Anglong tovar ke heno pihu. Matha nang ne auto spring akimi la. To, nangchetha mo. Kosonlo ko jirpo, ne auto chethap mesen ma. Chethap mesen te ma ko. Chenam ta ke ba el chute pen kopi chongsi nang ke niphli pho aphi hem chedam rong mati ko. Ai ko inut arloso le nephan kachongthui pa koi nangpilong ma phak aroi nangpabengchok ma. Eh, nang pini si kejok lang phe ko. Inti ko hala phak aroi nangkebeng atum ta festival laso ajo ahor kejun pen padap ansi nangkebur lang tho, ansi nanglo ronglo tho. Ai ko nangkinso meme ong. Laso festival nangkedun ne duk dopiklo ko korte. Rong ke ne chevang ke chevangjuilo, kosonsi ne hem kapali haipo lo ho. Mo ne pai atum kopi pusi KYF kedun pen kevangderlo pu nang arjute kopilo kethak unpo ne. Bai, kamatha jutdet ong helo ho. Pu kalilo ho, ne pai ongsi kopi pusi KYF pen kevangderlo pulote. Taralangso along festival jutdet lake ter haihui kasapha cherapdun ronglo pusi than rong pu. Eh oi, halai atum athengno kangni lun ke chepuhu kali ma oi. Lalo ti oi, KYF ahut le phak aroi along chebengdun thot abang lo. Eh di oi, chongthu si nang oi to. Ai chepuhu nangle-etlo. Oh, nangle-etlo jo, non het lang. Kopi a KYF kelangdun si nang ke, KYF jutdet ta niphli pho aphi hem nangle rong la chepuhu. He, la he, ne hadak ong hem long sang rong le. Ong ahem ma mate phak aroi tong hon rong ma pima chepuhu. Ha, kosonlo kachini? Eh, oi, chinine tha, Facebook along ke nang phak aroi arlo chethap thot aphoto si kejui pre lo si. Ai, o ne ketherak ong. Arloso kachongthui dun ahut ketherak re bonta. Chongthui the di ho, arloso si nangpaphusi loklo, ne ke si krenglo ho. Nangthan tap re nangnelo, nang kamek phrok apalo. Dam nang oi, dak chepuhu adung dodun re nangnelo mo ke itum aphan ta eri kan e-ot het apalo la. Ingti oi, thedak thekthe uthu nang lake, methan alo ke. Dei oi, dam nang. Ba, ne ijot gulum delel ho. Ai ne therak ong ne chirung tung ong ne ningjangji ong ne. Therak ong ne, therak ong, therak ong, therak ong. Thala. Nephan la-an achongthui, nephan la-an apatherak di nang. Ahem dam hamisa la. Ahem ke Longri Rongphar arong di. Kevanglo ne thalang phoi nang ta. Pini tu ke Longri Rongphar arong asor pen ne rengso teso. Sitame laso ejangpi aphan ke ne ke achu phu de kanglong vek ne. E ne ne iPhone 17 Pro Max ke nampi. A iPhone asilo dunde det ma lahelo ti thala. Ejangpi, oi ejangpi, konatlo katok ke ho? Kopisi ladak chainong chona kangrong re la ha? Ne nangkenampi iPhone 17 Pro Max nangchipi non. Komatlo nang ne nangchinine? Ha? Wow. Nephan nangchinine ha? Ne Jubuhu aphan nangchinine? Nangchinine putangte lo bo. Oh, ne ning kang-ong. KYF kelangdun ahut Diphu along nangphan iPhone 17 Pro Max nangkenampi ahut ke ne mehang nangchini pakka bo. O Jubuhu, o Jubuhu pu nangpidun krisat bo hala soar ni ke. Vano, vano, ne iPhone 17 Pro Max vano kalite ne nanghem nang-injar tekang rai rai dei chinilo bo. Ha nangjirpo lo cha amo ladak ing-uk tekang are noi. Nangthannon, nangthannon, komat jirpo lo, komat jirpo lo. Amen punoi, amen ne phi dei. Jangja lo. Ha? Jangja? Oh, Jangja si bang e. Laso monit along ha KYF jujun abang iPhone ta nangnampipo puke bang ke ne hana epu. Nang pen Jangja ke mantu si kachechinide lo ante. Ajak dingpiklo, Jangja ke ne boyfriend nangde le. Oh, mane sob Jangja abidi sai de. Oh, Jangja ke bang nephan anang kachinghon. KYF dun rapet tangte lo he. KYF ahut Jangja nephan nangchepropose kelang mene te nening dok-itlo. Kosonsi nangning kedok-itlo madam ho? La hedi, Jangja hedi. KYF along an arleng ke-ong ta abang ke chitut chiharleng parlin phaksi akengphu patong rusi nephan mir nangpi chinilo. Nente nening arong pilo. Oh, mane short pen langdamlo te KYF ese ke nangtum banghini si nephan nangparting letlo di. Nangtum banghini alam ne nangchinidunde de, ne boyfriend alam charjusi akam keklem chot nang. Laso Jangja la-an chiplang thek di thalang sela ne non vangpon nangtheng-i nangtheng arum dei dalang. Jangja nangphosetpo pini ne long pen. Ah, darling Jangja. Jo bohu ke itum alam chinidetlo ke, lasi nangchere chotnon de. Bye bye, I love you. Mwah. Kosonlo ho, laso jo bohu chini-etlo pu. Mo ke laso arleng nangsabre ri ma lo ho. Aja no mo chetong te ahok alam chethandetpo laso arleng ha. Jangja nangtheklong chilo. Jo bohu, nangle chilo ma ka. Eh, jirpo vang o. Itum angbong ke prank ta do jaining mati ko jo bohu di kalang di. Indo nangji, do nangji, do nangji. Aja. Ai jako jo bohu nang ardep jinglo. Nang ardep jing chot kali, nang nareng so sabala. Nangchethan dak o, nangchethan dak o. Hala harlong arnam ta nangsi kachekrong tap di. Alam abang ke ahoklo jo bohu, nesi kachekronglo. Oh, sala nang. Aja. Sala nang. Ako. Iju. Ai, ini mo nang sakro. Nang sakro. Ai, ini kol niri, niri, niri. Ah, niri. To nangchethan o. Kopi chongsi nang nephan la-an nangchongthui nangpo Jangja nang ha, nangchethan o, nangchethan o. Nang ne chethok nangsak het ne kosonsi kaningje unpo mati ko jo bohu. Ai, nangchethok nangsak loksi lam nangpaningje pini ke nangphan. Eh, to ningje no, ningje no, ningje no. Ai, ko jo bohu nangsak bop poti ko, ne chethok ke nanglo no. Aja ne lang jo apat nangsak rop labon o ne chethok so ong. To, Jangja nangchethan o, kopi chongsi nang nephan la-an nangkachongthui nangpo, alakh alakh tangka nangchongthui nangpo nang to puno. Ne tangka nangchohanglo mati ko nanglo, nangsi nangpipedet ke. Ne tangka nangpipe pute nang nephan la-an nangchongthui nangpo he. Nang lason kali ko, nang nangjirpo pok aphan ta nang lason, nang monit pen pajirpo thekthe, nang monit pajirpo thekthe. Oi. Hey, Jangja Rongphar aphansi nang monit pajirpo thekthe pu nang nai pu ha jo bohu. Nang ko-an bak si pajirpo thekrelo. Nang pen ne ke hai pen chi thekthe ko pen nangtum ke pajirpo rapetlo. Anta ne nang long tangka nangchohang, tangka nangparam tha pu nang nephan nangparam ma ha. Ha ne nangphan arnisi nangtoidun lok akorjang aphan ke nang iPhone 17 Pro Max pu nang kenampi ha. Nang henlo pajirpo theknei abang lo di. Jo rat dum lang tha jo bohu ke ajirpo chinghonpik lake ha. Apen chi thekthe ko pen jira pe ajirpo ke tangka chohang ta pipelo. Sita non male itu ta akorjang nangchonbor bor pen o jo bohu kolo poisa nangpitha pulote apeng pidun tan pu lake. Kamek phrok sele nang. Lahai lasi KYF along ta phakra along kedodun nangkok lo bona. Nangphan ke patu chini nang pusi ne lason nangkebi lo chini ya. Non ateng kamek phrok pute nang ke han nang hem nang ren ta inut ba akorjang han pilap ye ko. Choklo ko Jangja ningje re no ko. Ningje pila ningje det puke. Anglong tangka ave kali do. Anta ne nangphan tangka nangparam tha pu ne nang puke nang nephan nangparam re ke. Lapu kali ko jirpo angbong ke chehang belok belok raja pajoi ke ning chini lo bo la arloso aphan lo kamali. O ko Jangja choklo nang diya den no nesi chokche pi kebang lo ko. Nang pen ne ha bihek pen jui rapet amonit nangphan ke ne ahok nangchitinte si. Ening kaheno ajok bang aphansi ahok tin amrong tilo ti ko Jangja. Lasi nangphu tarlok thamu nang ta non non apor ke kong er kali lo nang chini lo bo hi. Choklo ko Jangja ne chokche pik an lo ko nang diya den no ne anpar ke lason chomatha the lo ko. Ah, soning mati ko. Welcome back, my friend. Anta ko Jangja, nesi tangka ke joi dam rel ko. Harlong arnam along lok nang kelo 1,50,000 ko. An pen ke halaso arloso vai lo vai chen. Oh, sorry. Nang girlfriend pu miyung bo. Tipi le he to. Tipi aphan ta 1,70,000 iPhone 17 Pro Max ke nampi tan ni survuk lo ko. Aso iPhone pen tangka ke di long si nang le lap lo ti ko. Solo Jangja. Tangka ke nang chilong thu lang bo ko ni. Tong sap lang ko, ne ke hadi phu longle chunam idun lap lo si. Ba ko la-an mar ke ong ong ko asap so ke nang chipi tha ho. Aki jo kali ti ko nang chipi bo. Ke ram lo, nang pichet nang pichet bo mathari ne. He, lason pute cho. Chok kam ni lo penal 26 February ke ne birthday lo pia gift lo nang pidun ito jo bohu. Gift ke nang thandak de lo ko non pen, mo long pu na. To ko jo bohu penal birthday cake chunam aphan tangka nang lo tha ho. Hei ka pan selo men nang long si tangka nang kelo tang utang nele. Ai ko hadi phu rongsopi long longle chunam dun det pu nang than lo mati ko. To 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 QR code nang pino. Ho, ne QR code lo suri phobang nang lo no ko jo bohu. Bori ta kon hole tan ta laso QR code aplang chipon tan chipon tan ne dima. Ai ko keduk der bang le. Thang chipu ek theu. Komat along tong komantu tong tangka chohang ning ne lasi chipon tan ne di lo QR code ta. Suri pho ho nang lo pore ho. Ingko yo, dam lo. Ase dolo ko yo. Thanks jo bohu. Lapen nanglitum ta nephan birthday surprise nangpi pate pamo QR code theklong lake di. Ta ko jo bohu. Sake er nam senang ko tehang so kringo. Ta. Sa jin nang neteng parke happy birthday cake ta order dam pinang ko.